Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 8 du hkra rai nga ai. Dusat hkungga jaw ai lam n rai, matsan dum ai lam hpe sha ngai ra nngai, nga nna Chyum laika hta ka da nga ai ga a lachyum hpe, nanhte kaja chye mu taw gaw, mara n kap ai ni hpe nanhte mara shagun na myit dai n rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Rosary Mary gaw laban shani tara ga sharin la ngut ai hpang, nawku jawng misa hkungga lawm na matu hkawm sa wa wu ai. Lam makau e marang lapran hta matsan mayan kawsi hkrum let ma pawn da ai kanu hpe mu ai shaloi, grai matsan dum mat ai. Dai rai nna, Mary gaw laban alu bang na matu kanu jaw dat ai gumhpraw hte lam makau seng kaw na muk hte hka hpe mari la nna, kawsi hkrum matsan mayan hkrum taw nga ai ma yan nu hpe jaw sha wu ai. Jam jau hkrum taw nga ai ni hpe tinang a myit hte nan mu nga ai shaloi, grai matsan dum ai law, akyu hpyi ya na yaw, ngu tsun na malai, shanhte hpe aten jaw nna madat ya ai lam, tinang hta mai byin dep hkap ai arawng arai sha hpa n-gun atsam hte karum la ai lam gaw, Madu Yesu anhte hpe tatut hkan galaw na matu ra sharawng saw shaga shadut ya nga ai lam rai nga ai law.